Bueno, se llegó el momento. Lo que tanto temía ha llegado. Voy a ir a comprar una baguette a la panadería yo solo. Me toca hacerlo, tengo que ser un hombre responsable. Y me toca comprar. Está cerrada, me resalvé. Me salvé. S'il te plaît. Un baguette, s'il te plaît. Un baguette, s'il te plaît. Un baguette, s'il te plaît. Estoy listo. Bueno, los miedos hay que vencerlos. Llegué a otra panadería, esta sí está abierta. Bonjour, un baguette. D'accord. La cuisson comme ça, c'est bon? Oui. Allez, parfait. D'accord. Voilà pour vous, monsieur. 1,20 € s'il vous plaît. Parfait. Et voilà pour vous, Merci. monsieur. Bonne fin de journée. Au revoir, à bientôt. Au revoir. Uy. Es que es muy duro no saber responder. Lo logramos. Tenemos nuestra baguette del día. Felices porque compramos nuestra baguette.